grande il naso. È perché suda freddo, suda freddo. Beh, quando c'è... Scusa, potrebbero essere a posto, sti giochi, sembra che non... Però l'arbitro ci sta. Bravo. vede?